Швыщымта бзита, хвду зыгӏбу амжьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Сынчӏва амгӏватранспорт гӏаншараква йырпщылата Къарча-Черкес ауацӏала уагӏата 32 хвхатӏ, быжьгӏвы йаладзтӏ. Хӏреспублика ахъазла ауи пхьадзара дупӏ. Ауи апхьадзара агалагьи рыцӏа ймачӏзлушын, амгӏватранспорт хабзаква йшатахъу апшта абзазара апны йгӏахӏрысабапзарквныз. Щарда мцӏуата ауи ауыс йазынархата Черкесск къала апны ГИБДД анхагӏвчва операция «Мгӏвахъысыгӏв» акӏвдыршатӏ. Мшгӏадза хӏауа дасузлакӏгьи автотранспорт амгӏва хӏашӏашвалитӏ, азджьакӏ амашина йтачӏвата, азджьакӏ щъагӏвта. Ауаъа апхастаквагьи гӏанымшарныс ахъазла аджвачӏв хвы зыгӏбауата хӏаъазлара атахъыпӏ. Ахабзахчагӏвчва йакӏвдыршауа операция «Мгӏвахъысыгӏв» йаргьи ауи акӏвпӏ йыззынарху. Араъа йгӏадрысабапитӏ аквадрокоптергьи. Амашинанкъвцагӏв амгӏвахъысырта апны ащъагӏв дгӏагӏвымщтызтын пхьадзачӏвы швара йыквырцӏитӏ. Ауи уахьчӏвала сомта 2000 аъара йнадзитӏ. Йара ауаса ащъагӏв ахабза йшгӏанамхӏвуа апшта дымгӏвахъысызтын йчпаз штаразым йархӏвитӏ, йгӏванхауата дымгӏвахъысызтын сомта 100 000 аъара йшвара атахъхуштӏ. Ауат ахвква гьмачӏым, ауаса агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадари йынцӏри рыцӏа йхъадапӏ. Апхастаква рыцӏа ймачӏхара ахъазла амгӏвачӏапщагӏвчва хӏреспублика абзазагӏвчва тшырзынадырхитӏ. Уахьчӏвала амшквала операция «Пешеход» акӏвшвитӏ. Ауи ахӏатырла аводительквагьи апешеходквагьи швнахӏахӏвитӏ, амгӏва шванхъысуа цӏай швыцызтын шврызсакъха, аводительква апешеходква шврызсакъха, апешеходквагьи шванхъысуа швнапшыгӏапшла, йауашма хӏхъыс, йгьамуашма. Водитель аъапӏ йзымбауа, вовремя йызгӏашӏамсуаш, пхӏвыспагьи аквчӏвапӏ, лыгажвгьи аквчӏвапӏ. Аджьакӏ внимательнапӏ, аджьакӏ йгьвнимательнам. Ауи ахъазла апешеходква тӏакӏв швсакъха, швнапшыгӏапшла, шванагӏвырщтуата йыжвбузтын амгӏва швхъыс. Ацӏайквагьи, йшвыму ацӏайквагьи йгӏаргвынчвыргӏвы. Машинаква щардапӏ, йалагӏваласитӏ, апоток чвгьата йдупӏ, уже хӏамшквала амашинаква чвгьата йщардахатӏ. Ауи ахъазла швсакъха. Амгӏва апны зымгӏвагьи хӏсакъхара атахъыпӏ. Хӏгвжважвауата зджьара хӏнадзара хӏтахъызтын хӏнамдзадзарныс закӏы гьазхӏвуам. Ли Зауыр, Ламхъва Альбина, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Адыгьахӏабльа район йаланакӏуа акытква райхӏара, абаза кытква зымгӏвагьи алата, карточкала апхьадзачӏвы йгӏапшцӏыргуш банкомат гьтагылам. Ауи ауысла араъа йту ауагӏа швабыж йгӏапситӏ. Хъацӏауачвапӏ, ауаса хӏызту 31-хауа асквшышв ауацӏа ауи апшгьи гӏаншитӏ. Швабыждзаны ари хӏквышт йхӏтахъу банкоматупӏ йхӏтахъу. Пенсия банкоматла йгӏагватӏ, зарплата банкоматла йгӏагватӏ. Банкомат ахча, карточка ахча хӏтухра азыхӏва Адыгьхӏабла хӏцотӏ или Ивановка хӏцотӏ. 90% зарплатагьи пенсиягьи банкомат йалалущыны. Так что хӏшвыхӏвахитӏ, йауази йамуазигьи йшвыруыуа. Швабыж йазпшитӏ Адыгьахӏабльа район йаланакӏуа акытква рбзазагӏвчва араъа банкомат тадыргылырныс. Зымгӏва рыхъазлагьи ацара шмайрахуш апшта ауат ршӏыпӏа азалырххьатӏ. Банкомат атахъыпӏ ари хӏышта апны зджьарагьи йгьаъам, рахӏа йаргваныта йаъу километр 100-бжакӏ уцара атахъыпӏ Адыгьахӏабльа акӏвызтынгьи, Ивановка, Невинка акӏвызтынгьи, датша аргваныта зджьара йгьаъам. Апенсионерква, ауагӏа, сидрума зымгӏва йрыму акарточкаква Сбербанк йачӏвыпӏ. Ауи акӏвпӏта щарда цӏитӏта ауи хӏахӏвитӏ, ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Ари хӏышта апны, абари Хъвыжвчкӏвын ахъынхӏвырта апны, арыла Къазмагьи, Вакӏважьыла Хъвыжвгьи, Апсуагьи зымгӏва ара апны квтата йазгӏайуата, ара апны ауи ахъкыт, апшкытгьи хӏхӏва зымгӏва йаназгӏайуа аъан, ну, километр 15 ауыпӏ йрызбжьазлуш зымгӏва акытква. Ауи акӏвпӏта ара апны йдыргылныс хӏахӏвитӏ, йатахъдзапӏ ауи. Ахчакӏ йаларцӏушызтынгьи, йгӏалырхуашызтынгьи, йшсхӏваз апшта километр 100-бжакӏ йцитӏ. Черкесск къала уцара атахъыпӏ, ари уарангьи хӏаба уцара атахъыпӏ, Невинка йаргваныта ауатракӏвпӏ, датша джьара йгьаъам. Ауи акӏвпӏта ауагӏа йгӏапситӏ чвгьата уысла, хӏахӏвахитӏ зымгӏва, рахьылагьи тшнахӏырхитӏ, хӏбжьы згӏауа зымгӏва, ари ауысла швгӏасцхърагӏарныс уатӏакӏв ара апны банкомат шдыргылуашара Хъвыжвчкӏвын ахъынхӏвырта апны. Уахьчӏвала ара апны йзаквхӏырпшуа акытква зымгӏва рыхъаз йквтапӏ ара апны. Вакӏважьыла, Хъвыжвы, ауат арыла йгӏабгъалитӏ. Ауахьауыла Тӏапӏанта, Абазахӏабльа, Грушка, Малоабазинск абзазагӏвчва, арахьарыла Апсуа, Жураки, Эрсакон, абари Дубянск, зымгӏва арыла йгӏайуаш, Спарта, зымгӏва арыла йгӏайуаш ргваныпӏ. Ауара акыт ари хӏдын апны, хӏрайон апны йазыбжапӏ ауи, йазыбжапӏ ауи. Ауи араъа йгӏашӏупхьадзаз акытква заджвы рпынгьи йгьтагыламма ауи банкомат? Момо, ауи акытква зымгӏва рпынгьи йгьтагылам. Джьара заджвыкӏ йгьтагылам, акытква зымгӏва, йшсхӏваз апшта, йа Невинномысск йцара атахъыпӏ, йа Черкесск къалагьи йцара атахъыпӏ, йа Адыгьхӏабльа район йцара атахъыпӏ. Датша зджьарагьи йгьаъам, йгӏапситӏ агъныла. Ауи дцата сомкӏ гӏалихта заджвы йитра ахъаз йымш цитӏ. Адыгьхӏабльа дцата дгӏайхын зкӏьи ауи былчӏвы атачва, машина гӏау, сидурм йызмам, абауат гӏапсараква йалапӏ. Ауи акӏвпӏта ари апны закӏ гылазтын акытква зымгӏвагьи йырзацапшта квтата абари хъвыжвчкӏвын гӏалхӏхитӏ. Ли Зауыр, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шгӏазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа квтанайта апхара 11 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 0 градускӏ йнадзуштӏ, апшаласра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала щыбжьан ахӏауа апхара квтанайта 11 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏла йбгъалуаштӏ. Секундкӏ ауацӏала апшаласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 1 градускӏла йхъалуаштӏ, ауахъ 2 градускӏла йбгъашвуштӏ, апшаласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ-2 метракӏ йнадзуштӏ. Всё, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Рыцӏа йду йгьи гвыбзыгъара щарда зну апхьагагьи атеатр бзирата йгӏанагуа аъара гьалшум, йгӏалкӏгӏатӏ аурышв классик бергьльы Гоголь Николай. Щарда мцӏуата абаза театр анхагӏвчва йадынхалуа йалагатӏ апьеса «Герострат» йхъраштылра. Йхӏвара атахъыпӏ ари апьеса йапхъахауата ауат урышв бызшвала йшалагаз, йапшым анкъвакъвраква рпны йшгӏадырбуш йгьи анахьанат ауагӏахъаква йшгӏаргвынгӏвуаш апшта. Ауи амщтахь хӏбызшвалагьи йдыргылырныс дырмурадпӏ. За стеной слышны шум, крики, звуки борьбы. Боюсь, у тебя не осталось времени для раздумий, Герострат. Там у входа толпа. Она пытается проникнуть в тюрьму. Сюда сейчас придут. Они не имеют права. Это самосуд. Эй, стража, воины, помогите! Сделай что-нибудь, человек! Я не имею права вмешиваться. Абаза театр асквш 2001 хауа агӏан йгӏаншатӏ. Ауи абаза гӏвгӏвы Тхӏайцӏыхв Бемырза йроман «Нашвнапӏыкӏ» ащатала «Амхӏаджьырква рыщтала» спектакльла йгӏахъыртӏытӏ. Абаза жвлара рыхъазла ауи гӏаншара дута йалтӏ. Ауи асквшква руацӏала йынхаз, уахьчӏвалагьи йынхауа аршӏыйара гвып уыс бзита йазхъадзаз гьмачӏым. Абар ари аспектакль хӏалагатӏ аргылра «Забыть Герострата», Герострат йхъаштылра. Ауи ауаса йзахьырцӏаз, са шсазхъвыцуала, йчпаз ауыс шамуа. Артемида лхрам 120 лет йдыргылыз йгӏайахвын йблытӏ тшдирдырра ахъазла ауагӏа. Датша бзиракӏгьи гьйымчпатӏ, гвыбзыгъаракӏгьи гьйымчпатӏ. Ауи гӏайахвтӏ йблын, ауагӏа абар уыжвгӏандзара зара тысячелетие цӏыз дырдырыркӏвитӏ ауи апш гвымхара шичпаз. Ауи агвымхара йчпаз згӏащтӏырхыз уже йгӏадзынгылуа асабиква ауи шамуа шырдыруаш апш. Ауи акӏвымзара Герострат йчпаз бзипӏ рхӏвата щардагӏв ауаса йазхъвыцуаштӏ: таразта йчпатӏ, йыхьыз йыргатӏ хӏва. Щардагӏвгьи уже ауаса йбзазитӏ. Абауи апш гвымхара акӏ рчпитӏта рунашва рхӏвитӏ. Ари швабыжта тема интереснапӏ. Цӏолата уалалырквын, зымгӏва цӏолата хӏалалта, цӏолата хӏгӏахъвмарта хӏуагӏа йхӏахӏпшуа йдхӏырбара хӏтахъыпӏ ауи ауысква шамуа. Йхӏвара атахъыпӏ абазаква атеатр анахъыртӏгӏваца йшацыркӏыз гвылагьи псылагьи бзи йшырбаз. Абаза артистква пьеса шӏыцкӏ дыргылпхьадза апшыгӏвчва напӏасра дула йнардасуан. Уахьчӏвала атеатр аркӏызтӏхӏва ауи анхагӏвчва бзи йырбауа ауыс гьашӏадрысуам. Йахьчӏвала чвгьата хӏгвыргъьитӏ ари хӏалагауа. Йауыхӏварыквын ужвы ари йцаквауа ари апандемия агьиква чвгьата хӏуагӏа нархыйаратагьи йачпитӏ. Ауаса йахьчӏва Аллахӏ дырзыразхатӏ хӏхъадаква йахьчӏва нхара хӏалагтӏ хӏва йхӏазхӏвыз. Чвгьата сайгвыргъьитӏ са абар ари хӏалаган «Убить Герострата» хӏва. Са йгӏасыквшваз ароль Эфес ахъада Тисоферн хӏва. Ауи йчпаквауа, йгьиква йшаъаз ауи гӏасырбара ахъаз ауи сталра атахъыпӏ. Са йджьайсщауата йаъу жвдырума? 2000-ла унаскӏьата йаъаз ужвыгӏандзарагьи, аурышвква рхӏваща, актуально. Абзибарагьи гӏаквчважвитӏ, ахъымабзирагьи гӏаквчважвитӏ. Ауаса хӏаргьи йгӏадырра атахъыпӏ, хӏпны йымщтахь йгӏайквагьи йдхӏырдырра атахъыпӏ ауи агвымха-шӏымхаква чпара шатахъым. Урышвлагьи йхӏыргылра атахъыпӏ, абар хӏдиректоргьи дчӏвапӏ, Умар Раджабович. Ауаса хӏыбызшвалагьи йахӏырбара хӏтахъыпӏ ари. Арахь арат ауагӏагьи йырдырра ахъаз хӏаргьи хӏуагӏа хӏыбызшвала, уыбызшвала ацкӏыс бзита урышвла угьызчважвушым гьакӏвымма? Йырзыхӏтахъыпӏ атеатр анхагӏвчва ужвыгьи сквш щарда рыргылчӏвквала хӏдыргвыргъьарныс. Лиза Ур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Щарда мцӏуата абаза-абхаз уагӏахъаква ртшауацӏыхра йазынарху ажвлара адкӏылара «Алашара» анхагӏвы Гедыгв Мурат Россия ауацӏала йакӏвшуз анкъвакъвра апны дапхагылагӏвхатӏ. «Алашара» ажвлара адкӏылара Къарча-Черкес ауацӏала ахъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Гедыгв Мурат ажвлара аниматорква анкъвакъвра ду «Апсахраква рфыр» хӏва йызхьзу ахъвшара апны дапхагылагӏвхатӏ. Россия ауацӏала йакӏвшауа ауи анкъвакъвра асквш 2018-хауа йгӏашӏарышвта хӏбзазара рыцӏа йагъьта йызчпауа ауагӏаква гӏалыркӏгӏитӏ. Сынчӏва ари анкъвакъвра 33 регионкӏ йрыуу 101 аъарагӏв уагӏата йалан. Ауаса ажюри рыцӏа йыргвапхата йгӏацӏцӏтӏ хӏхаквлагӏв Гедыгв Мурат дыздынхалуа ауыс. Йахьчӏвала Национальный фонд народа абаза ззахӏхӏвауа хысквша аъара цӏитӏ йгӏанхӏыршищтара. Йшынхауа ауи афонд ауи акӏвпӏ: акытква зымгӏва расчетный счет рзыгӏахъхӏтӏын, дара акытлагӏвчва акытква йгӏатыцӏкваз йгьи ркыт йацхърагӏарныс ахъаз дына ахча тшыткӏ шаларцӏуш, ахчакӏ тшазнакӏкӏвата, ауи ахчаква ацӏыхъван акыт бзиракӏ йадугалхуата абауаса абауи хӏмурад йгӏанхӏыршан ауи национальный фонд. Йахьчӏвала ауи хысквша ауацӏа гӏвмиллионкӏ аъара йайхӏатагьи тшазнакӏкӏытӏ. Ауи ахчаквала проект щарда акӏвхӏыршатӏ акытква, абаза кытква рпны. Абари анкъвакъвра хӏкъраль апны йгӏаншауа ауи апш апроектква йалапшуа йшджвыквырцӏаз анагӏа, хӏаргьи хӏалалныс йхӏтахъхатӏ, йауа ухӏвушызтын, хӏпроект йырдхӏырбушын, ауи аэкспертква йгьиква йалапшквауа йырдхӏырбушынта расценка гӏарныс хӏтахъын ари хӏпроект ахъаз. Ауаса ацӏабырг ухӏвушызтын, йхӏзыгӏатгушыз хӏхъы йгьгӏанамкӏтӏ, ахъазыкӏ йхӏщтин йадыгӏгалын йалахӏцӏатӏ ауи анкъвакъвра. Йара йшцаз апш ауи анкъвакъвра атагӏгатӏ, йапхъагыларта йгӏахӏырттӏ, ауи швабыжта йджьахӏщатӏ йгьи швабыжта хӏайгвыргъьатӏ, йауа ухӏвушызтын, йгӏахӏнарбитӏ ауи ари хӏуыс магӏны ду шаму, щта ари апш проект ари хӏкъраль апны йшмачӏу йызчпауа. Ауи акӏвпӏта ауи швабыжта хӏаргвышхватӏ, хӏапхъала Аллахӏ йхӏвузтын ауи апроектгьи дына рыцӏа-рыцӏа йауацӏыхта, рыцӏа-рыцӏа цӏолата хӏадынхалырныс йхӏгвыгъапӏ. Нижний Новгород къала апны ауи апш анкъвакъвра акӏвдыршатӏ. Россия шабгу ауацӏала. Россия шабгу ауацӏала щта дына йгӏалалын, 150 аъара заявка йгӏарщтитӏ ари хӏкъраль зымгӏва. Швабыжта анкъвакъвра дуун ауи, швабыжта дына щардагӏвы гӏалалын. Анархараквагьи гьапшымызма? Анхараквагьи гьапшымызтӏ. Ауи апроектква ари ауагӏахъаква, ауагӏа ахъаз бзира зчпаквауа апроектква ракӏвын йрылапшуаз. Ауи акӏвпӏта йгьапшымызтӏ апроектква, ауаса ауи апроектква рыуа зымгӏва йалапшыз хӏа хӏчӏвы рыцӏа йыргвапхан апхъагыларта гӏахӏырттӏ. Ауи акӏвпӏта йахьчӏвала абари амыз Нижний Новгород сцара атахъын, форумкӏ акӏвдыршара атахъын, ауаъагьи ауи афорум апны ауи апроект дына презентовать счпара атахъын, йырцырбарныс атахъын, ауаса ари азгӏвагымха коронавирус ахъаз ауи йгӏайуа асквш ауи афорум йазыргахтӏ. Ауи акӏвпӏта йгӏайуа асквш тшазсрыхӏазыритӏ Нижний Новгород сцарныс, ауаъа абари Национальный фонд народа абаза зырхӏвауа рыцӏа йауацӏыхта, рыцӏа цӏолата сгӏаквчважвуштӏ, йырцырбуштӏ. Лизаур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лылуанатра алхӏыргитӏ. Сара Лизаур бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏу апщашадза.